Өссө биир дойду кыһыҥҥы суолун бэйэбитигэр арыйабыт. Сунтаар, Иркутскай. Дьэ манна баар эбит. Улахан уйуктаах тимир көлөлөр кыбырдаҕас курдук субурутан айанныыллара. Сунтаартан Иркутскайга диэри тимир көлөннөн айан 2380 километр. Кыһыҥҥы суол Мирнэй таас үрэҕинэн сирдэтиллэн ааһар. Бу айан аартыгынан Саха сиригэр үлүгэрдээх элбэх, арааһы тиммит улахан уйуктаах массыыналар тиһигин быспакка сылдьаллар. Ленскэй буллааны ол өттө бара турар эбит. Манна таас сүрэх уонна үс кут. Үс кут диэн буолда. Ата үс кут диэн. Үс кут Ну, туортах. Элбэх массыына устубут. Ото бу тохтуу иттер буолу, чуона буолу бу. Очо? Ас ол ордутугар ама тохтуу иттер иди. Чуонабыт дии, чуонабыт эбит. Айыы олох миэстэ уһааппыт дии киһи тохтуур бара. Ай, ону көрүө. Били кыччык уолаттар кэллэр уонна хаһыы үбэ буолутлара. И айнан ааҕарбытынан 10 15 Аха, холобура. Манна, Шакман, Ситрак, Фав, Мерседестар, американецтар которые бааллар. КамАЗтар, МАЗтар, Ураллар башынырга бар. Батта ди. Тарбар хаял. Маннык элбэх массынан хаан көрдүң ди. Онна билетох. Ола воростой ботах. Олин. Тох. Бытаан нин жау жау. Айбы бу тугуйда. Аас. Ону? Кыһыҥҥы суол саас буолан ириэрэн, суола-ииһэ олус халтырхай, уоруйах оҥхойдор элбэхтэр, тааннаах сири кытта көрсөҕүн. Бу туох да? Таан бэтэр үрэҕийин Ох, сүрдээхтик умайа турар дии. Икки өттүгэр диэн курдук дии. Улахан тыммаады көстөр дии. Ойуур иһэ улахан тимир көлөлөрүнэн тобус толору, бэйэтэ куорат курдук. Аһаан, сынньанан ааһар сирдэр элбэхтэр. Бэл диэтэр чайной аайы хуоппардар баанньыктанан ааһаллар. Сырыы сыыдамыгар кыптыйдаабыт, халтарыйбыт, суолтан туораабыт, суол көрөөччүлэр тааҥы туоруур кутууну оҥоро кэмнэригэр килэмиэтиринэн уочараттаан турар тимир көлөлөр олус элбэхтэр. Биһи массыынабыт кыра буолан, хата быыс хайаҕас буолан, Сунтаартан саҕалаан икки уһукканнан Усть-Кут буллубут. Хыап олордоллор эбит. Анаан таһааран булар Хыап хайахтара. Айуу Айуу Айы көлөбүт. Стихия эрэ буолан сылдьаллар буолар. Ол ыйыра. Көрүм бу. Бу баран иһэн Миирнэйтэн биир дойдулаахпытын көрсөн көмө кытта буоллубут. О, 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 Ой, ой, да? Эч кутталын. Ай-ой. Араас буоланнар диэбит курдук дии да. Сейчас э, мирный э, Иркутск, э, мирный Усть-Кут, зимник очень удачный. Э, в связи с тем, что там начали э, нефтедобывающая промышленность развивается, э, они начали дороги, инфраструктуру строить, дороги строить. Появилось много гостиниц, столовых, пунктов, где отогреться, где пригреться, где-то что-то можно перехватить. А раньше там такого не было. Раньше вообще не было ни э, вот 150 240 Чона, Непа, все, Ужман, больше не было ничего. А сейчас между пикетами есть э, худо-бедно есть столовые, где перекусить. Кыһыҥҥы суолга муҥутаан 24 скоранан айаннаабыт буоллахпытына, Усть-Куттан саҕалаан Иркутскайга диэри сүүһүнэн элээрдии. Дьэ бу курдук ойууртан улахан куораттарга тахсан сөҕүү-махтайыы биһиэхэ. Айанньыттарга суоппар сүбэтэ маннык. Унтаартан дьиэбититтэн маны Алыбангарскай 2 304 километр кэллибит. Зимникпыт тыһыынча курдук. Тоҕусанан бензиммит. Мени бензин уонна газ булан иккиэннэринэн кэллим. Бензин общий сүүрбэккэ тыһыынча курдук буолла буолах. Маннык рациялыны ханаада эбит. Массыынаҕа устроенный хоккулдаана бу CB рация президент РНД 3 диэн. Бу туга дальность действия чугастан хабар. Бу массыыналар аттыгар баар буолан олох чуокка хабар. Маннык хакыры волната 14 волна сылдьаллар дальнобойщиктар кэннэрэ. Онно кэпсэтэҕин онтон бу уже Иркутскай дикартаха 15 волна көһөллөр эбит. Онон кэпсэтэн бу Холга туох буола турарын, тоҕо тохтоон туралларын бартын баасан кэлэн иһэ. Биир бэйэм бу кыһыҥҥы суолунан айаннаан иһэн айылҕа уларыйарын, улахан уйуктаах тимир көллөр маннык элбэх буолалларын олус сөхтүм. Суол тымырыгар быыкайкаан, харамай курдук хананным диэххэ да сөп. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан, Иркутскайтан Тускулана Горохова, Кабельянова.